ulang sadulang lai panulang amen di bangko odi ulang nadi esa ulang lai paulang kabar tinggal takoi dibilang buyong siedi tumpak dia di kita entong dek lataman inyo SMA Kota Padang taraga dek inyo kabajalan pai marantau badan inyo nyoi bawaya jo mande onde aya dangakan bana onde mande dangakan kini tumpak di badan ambo kini ambo taraga nak bajalan izinkan ambo mande kamarantau cuy tu bana kato inyo bago kataga dari katubong kapera yo dolaronyo bok batik kain kareta talili yo di kapalo ko jadi bana mande awak di kampung jadi bana awak ko suka kato taipi lajo nangkayo mandekan duanyo baik buati nak tabadorona nanco iko ang sorang nyona oh abel yang anakkan duangai nangkarat tau nema dang di ulu nambah buah oba bungo balun biya marantau dolun de dagang dolun di rumah apa gunoba kabau nagadang nak di bantayan tunjang siapo kamambali waang disangko nae kepakaian tempe balinduang tio hari nae
pucu indah ruang mudoju tataga indah do katataga o kaki tataruang paiju mai pado manana mandelo balambau biasi sawi dan tugakan pado mana anak di kampung hati risau biar nagari rentingan mai izinkanlah amborine kandung palape lajwati suci rilakan ambo wajalan itu kato buyong edi konde nak kandung sayang amat tarada nak indah kadirada si aja lay di dalam limbo kok ditaga na indah do kata taga panaga bana nanta ado co itu bana di mandenyo kini nak betu do nak kandung iyo nak kandung kabayalan ala bakato di jorina cu itulah tanyo jo mandenyo alunado do mande ambo minta izin ke sirina ba itu bana kato edi kini ba itulah di nak kandung pai tamui lainyo na salarui nak salamuiku soal biaya nak basikola di mandi kata uju lawannya inyo manolong ndak boleh pai sapai dona awak sajo co itu bana kato mande kok baik itulah di mandekan wong palape dulu ambo pai oturui karo marina lanyo ambil si peda kongkong buru nyo ambil si peda kengkong inyo nyo raca si peda buru 7 rumah rina kini lapai nyo dari rumah nyo raca si peda sakutiko nak tanggung kancang lari sepeda maalun lai di bersepeda waktu itu kita etong tanggung kancang sepeda nyo pai menuju rumah rina indah lamo inyo di jalan indah kita etong kain caruk panjang 9 lembut terampai di barando dari jauh lambe di jalan nampi latibo buyong siedi tibo di rumah rinari ni tataga sepeda di lama rumah di manuju karuma larina latibo nyori situ dibaca assalamualaikum nyawe dia ya perina kironyo apa namanya lamalang dia dikini malang tak dapat doka ditulak muju nak dapat ka dirai nak ulia batamu jo sirina tuanai satu ratibo tanyo kaedi apa sabab waang kamari siapa na waang cari itulah tanyo diayarina sinan menjawab buyong edi wapak dan akan bana ambo kawan sirina kok mapai kami kan enjoynyo sama sekolah
Sinan bakato ayarina dan tahu jo siapa waang sia waang pokini dan tahu jo aya waang tahu jo mandekan duang waang supaya waang ketahui dan akan bana katuang dan akan bana bakato tumpak sabantu waang kini dak paralu waang caririna kandina anak satu-satunya dari kami ndak boleh waang bakawan nan joinyo wa itu kato sabananya soalnya ba aku ba itu joang kami ndak salempel doyong itu kato dari ayah batambah ibu hati edi tapi semantang pun ba itu nan edi anak laki-laki orangnya tegar waktu itu indahnya tampakan do ibu hatinya iyo kabake ayarina onde apa dangakan bana permisi ambo da olu pai pak dari siko raja barangke kini-kini pado marase wekuang ambota lo itu bana kato inyo kalau sabantu ang kini da paralu batamu jo anak ambo tahu di diri lawaang sakete itu bana kato inyo ku mencari kawan yang nasamu pulo itu bana kato inyo nan sarepel pulo jo awak ba itu kato ayarina ba ibu hati di pai anak minta anak siriang riarimbo anak kata ite utan ko cuiko bantu nyawa ang nak para luang makawan juana ambo laki ditangguh mo kiraikan laki dijari mo jengkiakan tabao pulang muantan kue sabantu ang kini tatana takasih bulat bai buati labuyong edi cuiko wana wako banse bakawan joana anak kayo iyola salah badan ambo baurui sajo dado di tadinya awak kamanamu ikawan karib meminta izin kabayalan itu pangana buyong edi bila malang tibo dia di keba akini mengatakan tapaso bauraya ya mato pailai di dari sinan ba ambil sepeda buruk barangke inyo dari situ kironyo edi kabarangke tampaklah punggung nan dirina tampak punggung edi dari jauh balari rina mangajala edi sembah tangan dia nyonya para lurang tu kau turui ambo ora banci mancalienya coy itu kato ayarina unde apa mengakan bana indarang jahit tu depan datang tadi tu itu nang kawan karib ambo orang dia apa sabananya itu nang kawan ambo semua sekolah kondak joinyo ambo sekolah indak kajadi tamat tahun kini dapat tu mah banyak membantu ambo tak namu pikiran lanjui itu nanedi kawan ambo
konde nak kandung nak akan banambo nak menyakor nak semacam itu kini baik itu ni nak kandung walaupun kawan walaupun baa diayanyo ambo tahu bana ambo tahu tu maya jo itu orang taino di negari orang termiskin di dunia baik itu bana badannya dapat tui kau jo inyo kabakawan dapat tui kau jo inyo kabadun sana dan akan mana nak jale-jale jika kau perlu kawan ya mau cari kawan nak kayo to cari orang nanelo to cari orang naranca itu nak kau banggakan ambo nak suko ambo nak iyo sabak kawan lajo pajatu na sampai apa bakato balalari na kabilieran alam badaso bana badan apa kawan awak datang ke rumah indah lo bulia awak bertamu iyolah malang suang awak tuanai tuang awak cuy tu bana katoenyo sadang manangi nangi yu ayi mato tu badare tibola mande kandunginyo mangadu rina kamande usala dape bujuk di mande petambah berang mande kandung kironyo la kompak mande jo ayahnya sabantu itu orang datang ke rumah kita mengaku kau bawa bokulo itu kata mandenya kalau kau untuk kawan dinakan to cari besok kawan rancak to cari orang kayo itu kata mandenya samu sajo enyo keduanya bertambah jadi rina manangi buela malam semalam pula jadi lalu do badarina tabayang-bayang badane di itu bana kok denetong hari semalam malam itu kok tumpak di buyung di pulau namun anamu mato di bawah lalu laso kari cabi hari siang kok capek lari kok siang dan namu mato di bawah lalu mandang kato ayarina memang gak bedo mamikirkan tu itu wana kato inyo kamano launtuang kadang bau kamano badan kamang gapai hari semalam malam itu hari malam tentulah siang lah badaru hari lah siang candong hari meminta izin balik ke mandinya pulau Taklam mandi pulau Tarika ketiga pulau batu taji jawa salam mandi ketingga ambo kapai yang hari kini kasuo mande jalan Karamban kakida jalan Kamalako jesu jawe karila dokida apui la ye lamato tuju ke pulau Jawa
salangka nyo ayun lalengka samojara nyo ayun letang samolanjui ayemato badareyu bayang kato ayarina tamakan do makan yang baitu bana kato nanta jadi kama ale untung kawayo kama no badan kama gapai bau ruis sajo aye mato bajalan yo badaninyo lambe nanyo tuju cando jalan gadang cuy ko bana wa ko banse balantiangan badan orang nyo ayun yo lakarisye di dalam satu dah itu ala jauh nyo di jalan ala jauh nyo tinggal ala dake nyo tuju pai menuju terminal noto kini letibo nyo di pasar tapan nyo letibo kini di tampe mambi oto inyo manompang pai ke Padang baitu bana buyong edi danyo bali tiket sakutiko lanai otobus waktu itu bus masih banyak joto bus inyo bajalan tanggung ibu hati bukan lo ibu bacare jo mandenyo ibu hati nanda tabado kane kato di orang turina tapi kawa mengatokan ala barangke inyo dari tapan kanyo tuju cando rana kota Padang indah do lama do perasaan de orang balantiangan lapena dari pasar tapan anda majalang indok puro kamano la untung dekadukan la nasib tibo na coy ko mai di jalan indah gitu etong dalam moto kebajalan hari sari itu menampil tibo pukul tibo di Padang latibo inyo di Padang kini lama bamanuang inyo sakutiko kamano la kito kabayo kan rancak la naik kapal mano na rancak naik oto pikir badan inyo de awak lai ado apiti de edi sadang bapiti bana soalnya ba aku bapiti sama laki inyo wasikola sadang sikola karajoju bapandai duitnyo di kota Padang kini lati bolonyo di Padang balik inyo kepai ke Pulau Jawa lanyo balilo tiket ke Jawa jo oto di bajalan kapai ke Jawa lawadan lainyo lawaran ke loto bajalannya tuju Jakarta masuk itu kamano la
tuang deng kadukan coiko di kampung rape malu o indah doa lu salu iko walu tatanda pado dindiang indah do malu do mandesa malu iko orang tacor yang padokan yang tapi nyotan sajo dalam hati itu wana disiedi nyojalnya tokan dulu pai bekarajo pentiang dape bau sau itu jalan pangana darinya indah dolamo kita etong di jalan indah kita bilang apai nyoba jalan asari yo 2 hari cukui ketiga hari nyolatibo latigo hari nyoba jalan cukui de hari nak ketiga tibo lae di Jakarta nyotaman babi kelaju tumpak dia di tawakatu itu warisan siang-siang itu nyolayangkan pandang na jauh nyetukian pandang na napi tampak di orang sedang berkarajo o sadang membuat bangunan di Jakarta tampak di nyot sambil duduk panganan lain-lain nyoturui orang bakarajo sambil karajo orang lanyo tuju sinan batanyo badan edi onde apa nang akan mana lah iko bisa tambah orang ambuka satu bakarajo dek muju tibo dia di ado peluang waktu itu kalau iyo le namu nak bakarajo tatakok bana madinaniyo kami ke mencari orang bana satu tibo inyo di sinan karajo nyo cari dulu la dape inyo bakarajo la mulai inyo karajo malun si buyong edi capek kaki ringan tangannya namun bos bertambah sayang katanyo kabatanyo panek kato kabakato batambah rage juwe nyojo nduk samang maalun di sakutiko oinyo pandai jui di jawatu pulang karajo badaninyo nyo sempat kan ju opai nyo berkuliah nyo tarui mana lamar ke kuliah harus nyo capai tu mawa kuliah de untung kadian alam lamu lambe nyo dibilang abi hari babilang hari abi pakan babilang bulan setahun ninyo di Jawa setahun pulo kuliah nang kuliah nyo dalan kajuo karajo nyo turu ju setio hari macam itu
Abiari bilang hari, abi pakan bilang bulan, tu bisa tahun, 2 tahun, 3 tahun nyori Jawa. Obalam turanggo ate tanggo mayang tau raya te pitu salam ta'zim cari toko kabar lihat tentang itu. To bilang upi siri nari ni sama aja edi lapai ndak do tantu salabana. Indah do tantu nakanyo kako latigo tahun nyori sinan baru bakato aya ka anak onde nak kanduari nana usaba manuang nak manuang yo na jauh usah dipikirkan usah pikir lalu ibana na hilang indah usah do ka dicari ba itu kato mandenya. Iko ado mana peluang untuk kau dapat karajo di rumah sakit larapenyo berkarajo jadi peluangnya masuk karajo di rumah sakit menjadi bidan tetap di situ karajo indah nak jauh mana kan lain di sekitar kampung kita ko sekitar tapan apa salahnya ndak baatu do kato aya de anak manurui kato aya katorina layo pulo la mulai na karajo inyo jadi bidan. Satio hari rina kirim sure bake edi tapi alamat ndak ado tentu kadi tuju laba macam-macam isi sure na sure alunjo bakirimkan kaba apu lo mengirimnyo alamat mana ndak tentu ba itu bana sirina lama buarina sakutiko nane dina do baritanyo apo pangana la badane di ndak takana lai di jo awak tu itu wana katorina kamano launo badan kini kamano lai di pailangnya sampai kini nak tak dapat baritonyo tamanurina lama mikirkan de untung kadian ala de la raperina bakarajo nane dina takana kanalai de la rape karajoan la baru langkar rumah sakit inyo la pakai baju dinas nane di lalu po de sirina nak perlu dipikir banai kade bilang di babali leti bolo awak di pulau Jawa la disabui pulau Buyong di Malang juga baru tiba di Satio edi berkirim sure berkirina sure naninda namu sampai lai sampai tapi nak tiba-tiba ke tangan nayakan doang pos satu tiba tukang pos mantan sure nyo jawe diayanyo nyo cabi sure sakutiko sudah nyo baco lah nyo suntang di malo erna sirina buliet tahu
indah do tantu beritanya nyo baca diaya kandung inyo sudah dibaca lah dicabit dah adu sampai katangan lari naik Jakarta salamu itu pulau inyo indah do kirim sure lanyo lupuan sajo badan awak iyo inyo adi nak mabalik guno do tuanai coy itu panganarina bake edi tapi nak cuy itu turun rata jadi itu kan kato inyo sajo dek sure edi nak pernah sampai do ke tangan rina cuy itu wana wadaninya tio kabak kirim urang pos ke rumah tu tio nyo ayah nama batamu satu batamu di ayahnya macam-macam isi sure tapi nanaya nak jo ibu ibu bakirina tapi nanaya nak menanggapi malun lainnya buyong edi abiari babilang hari soal lu samang edi pulo kada netong lu samang bakinya orang tu tahu sama tahu orang tu bijaksana memikirkan orang tu pandai menilai edi basonyo edi ko orang nak terbaik orang nak elok ditape inyo aiko patui koma dia gie kepercayaan ba itu bana di luar sama larape inyo tapi cayo jadi manajer inyo di perusahaannya awak batama rancak jula jadi manajer inyo di perusahaan inyo tu kini indak do payah oleh bakarajo kalau dah olu baru masuk jadi kuli bangunan nyo kerajokan kini nyo lah dapat kepercayaan di duk samang nyo kini nyo jadi manajer di nyo indah larui do tentang itu walaupun nyo jadi manajer nyo berusaha pulau tagak seorang nyo rancang-rancang pulau rencananya semantang nyo jadi manajer kau tua perusahaan nyo tersendiri ialah nyo rancang pulau nyo buat pulau CP waktu itu wanamo CP sandi baramulo itu perusahaan edi di Jakarta nyotarwi juo bakarajo soal perusahaannya jalan juo orang lasan yang masuk itulah hebatnya di pulau Jawa deinyo lah mulai keberhasil deinyo lah mulai itu mau saonyo lah mulai anca rancak usaha di sekutiko lanyo
tibuan pulau ke kampungnya. Lanyo kirim lo biaya ke bapak aja mandenyo nyuruh bangunan ke diganti buat rumah di kampungnya. Lanyo bangun lo rumah mande jawayanyo ba itu wana sakutiko. Indah dolamu sudah itu sudah bangunan mandekan ruang indah itu kadilanjutkan indah itu dona kadietong tumpak kau pirin hari ini. De awak lawat tambah gadang ju de awak bertambah rancak ju de ayahnya pelai terpikir ju siap pun kajodoh anak awak. Alun lo tanpa orang kanyo tuju, alun lo tanpa orang kanyo pikir, iyo sawal tamantang pun ba itu. Indah dolamu inyo wapiki, indah dolamu inyo kabareto. De untung kadian ala pulang ke manakan dari rantau. Pulang ke manakan kanduang dia ayahnya, pulang ke manakan kanduang dia ayah Rina setelah tibonya di kampung. Nyo tuju ke rumah mandekan ruang siap pun namu ke manakan banamu si Buyung Mansur. Berjalan-jalan ke rumah mama cuy tu wana sakutiko nak tanggung laga ke deneto. Ma'alun laraga ram pulang dari rantau inyo ka menuju ke rumah mama. Ado pulo rencananya boleh suku mama menarimu pulang ke nambu ke Sirina. Cuy itu di dalam panganannya ke mama alun masak buida inyo baru rencana. Kironyo indak dolamu antaronyo indak dolamu gitu etong tibo Mansur di rumah mama inyo memakai sepeda reli. Joreli nyo kasinan itu sepeda di kampung yo ba itu anak kok deneto. Satu tibo nyo di rumah mama. Assalamualaikum mama ambu. Dan nyo jawab di mama kandungnya setelah tu je mintu kini. Apulang wa Mansur ayo mama cuy itu bana katoi nyo ba aku tak kabawa ang pulang. Apa sebab mengkok balik ba itu tanyo di mamaknya danga di mama sawana soalkan badan diri ambo. Memang babeda dulu jo kini cubalah pikir di mama kini ambo menggali di sinantu ambo bau sau di sinantu ambo lah manape di Pulau Jawa di Jakarta lah banyak cabangnya. Perusahaan ambolan punyo itu bana katoinyo dangakan bana lah di mama konveksi ambola 80 soal manjai soal pakaian jo pakaian cukup lengkap kasadonyo pandai bana inyo mau ta mama inyo kato mama lah iyo pulo tu ba aku nak joto pribadi wa ambulang tu itu tanyo di mamanya. Onde mama dangakan mana ambo pulang tersasak sajo soal foto pribadi ambo alun keluar oleh mai ambo ma ambil tahun nak kini namode baru nak keluar bajaji limo balik hari mai. De awak mak takasak pulang awak takaja pulang kasiko de orang gae ambo laga itak pulo mengko tersasak balik pulang
Rangai ambo laki-laki mama memang sakit-sakit bana tu mama dah ada tiba-tiba ke rumah apa itu katanya Edi. Ayo salam mama tu anak kandung. Nah iyo salamu iko lagak sebulan lo ambo dah pai ke situ. Apa itu kata mamanya. De ambo nak ba itu do mama ko mama kandung de ambo ko jauh mama tekana ju ko lagi kini ambo nak suko bana bake ama ko dape kanda ambo mak sekali ko jodohan ambo jo sirina ma sahabat mak kok baik tu daripada orang lain pulau besok nama dape konda na rancak-rancak mak padorina kayo-kayo lain banyak situ baik itu mana katoinyo tapi nak pinta mandi jo ayam kok dape balik ke kampung kok dape tinggal di rumah mama baik itu mana kato ayah mandi ko orang nak kamanjawe ambo kini memang lawaknya de ambo berpikir-pikir yo padona lain kamadape mae indah lama dah sesudah itu alun berkata mama kalian Kasih Mansur latibo sirina dari Karajo pulang Karajo tarui ke rumah. Bila tampak si Mansur sedang duduk sedang berkata jawayanya. Alun jadi do mama manjawe kata Mansur sirina tampak sekali. Duduklah dulu nak sebentar risiko ada orang Mansurinyo pulang dari Jawa ikor kakak kandung kau juga itu kata ayahnya iko nak kamanakan kontan ayah mungkin dari dulu kau nak kenal mana inyolah lama dirantau ke mana kandung lah kayo rayo nyo dirantau nyo ke mencari pasangan hidui inyo kini ba itulah dinakan duang pado mencari kana lain anca jorina inyo ba jodoh ba itu kato badan ayanyo tamanung rina Mansur ondek di kandung pirina hujan bapikir di lamu-lamu dan nabi salamu di kampung ko baru menjawab pirina onde udah sayang jo ambo kan udah induk bako kan dua ambo salah udah bakato macam itu na lain banyak di kampung kodai ko udah kan duang lambo anggap mana udah kan duang ambo kakak kontan ambo salamu ndak bulir dah madok ka ambo rancak carilah dah kana lain kalau soal itu dia nak usah udah kau aja kini ba itulah dek kau rila lo kau malah pe udah bake orang lain cubalah fikir dua kali kamano di kekayaan kau dah bawa
kau orang lain maka udah baho tanggung di kekayaan udah perusahaan udah banyak di sini konveksi udah dojo dia dah ada oleh dia nak mau urus data kaja di badan seorang mako mencari kakawan de udah permisi mau pulang ke rumah konda namurina mama nda usarina di paso dangakan mana di mama kini walaupun indah jadi jorina pokoknya pada bulan kini yang buat tetap berumah tangga permisi yang mau pulang dulu lepai Mansur dari sinan dan tanggung berang raya Karina aku nak lo namu kau manari imut buyong Mansur kaninyo jale kamanakan kandung ambo ba itu anak katoinyo ampun baribu pakali ampun di bawah tapak duli dia teselo kebasaran ampun maaf ambo minta kato yang kato talompe kato takui kato nak sampai nambana kamu kaban kini baik itulah diapa de ambo ala do koma apa nama punyo de ambo adonan di hati ambo itu na cinta setia dari ambo na mungkin janji lain la ado tuma pandangan ambo tapi samantang pun baik itu nanti sampai kini ambo nak dapat beritanya tak di mana inyo kini tak apa tuang inyo mandanga kato nama itu berang sekali ayah Karina nak tabado la berang la ayah sago soncong bulunya bantu saga nai ampadu katalingo tasingguang karuntuang miang talajang hati nabalado latabi garisi garamanyo natangguang berang hati ayah bakerina kurang aja kau kurang mengarati lah dia nak tahu di karenyo bangka nak tahu di lisuinyo konda barangke lah kau dah risiko konda manurui katoa dan PA baiklah barangke kau dah risiko kampan perlu bawa jo indu kau baik itu kato dia ya jale kemana kenambu tu makan buang bana inyo jo ambo cik tuju oya jo itu kami ba itu bana kato inyo ambo aro api dari pado lape kana lain rancaklah kau manarimo ko lape Mansur besuk kana lain jadi penerima para
itu lari nak kandung kondak manurui nak kato apa kini tasara lari nak kandung sajo kondak barang kela dari siko mandanga kato na itu tamanu rina wa mikir nyotarui ka bilik dalam tibu inyo di bilik dalam menangi badan lainyo sedang menangi ju tibu la mande kandung inyo nyobujuk di mande kandung inyo ndek nak kandung rina nae ka usorang nyo nak tangga babeliang siupi siko sibu yo siko sibu suinda baradik lain tuo inda bakakak lain harapan mande nak satu-satunya iyo kau biarina bana cuba lah fikir nak kandung iyo kan sajola nak kata apa mungkin apa tu kababue duto nak mungkin apa babue salah itulah patu itu mari tampeknya dua bako kandung kaubana badoknya lape kana lain ibarat jagung kini mana kandung jagung nak pulang ke tampuknya ba itu wananya tu kini lepas tu pulo kau baru rumah lepas tu pulo kau mama baru matanggo ba itu wana tujuan mande itu wana katoaya nanaya jo mande nak kandung ai ala sepakat kami bersama tinggal di upi kini malai nak kandung nak kami bukan banci do nak kandung kami sayang kau akan nak kandung terlebih anak kandung kami dari seorang nak katape kabayo tampe bayo di kami tu itu mana kato mandenyo coba fikir nak kandung ko nyapa sampai berang ayah bak mano tuang nak badan awak ke mano awak kepai ba itu mana kato mande mandanga mande la ibu la iyo pulo la katorina kalau ba itu kato mande inda kamu tumang kato mande inda kamu bantah kalau la ba itu di mande kandung ambo manurui kato mande kamano na lelo kato mande jale kasina na mopai ba itu wana sirina lasana ngati mande mandanganyo kalau yo ba itu di nak kandung iyo kan sajo bake apa kalau bertamu apa sekali lagi kalau bertanyo apa sekali kini iyo kan sajo nak kandung cuy tu bana katuenyo soalnya buyong Mansur tu ndak bisa lamonyo di kampung ko soal barale na palu barale banak cuy tu banak katuenyo ala menikah zaman doa sajo la cukup itu mari nak kandung na paralu kita barale ba itu banak katuenyo lasana ngati rina kini bertamu inyo jo ayanyo banyo iyo kan kato ayanyo baru tagala ayarina malam itu hari siang termasuk itu dah siang contohnya hari tiba hari pukul 10
baru barang ke inyo ka kampungnyo iyo ka kampung Buyong Mansur iyo ka rumah mandekan duanyo resinan namaya sirina ka manurui ka manakan kanyo buwe pare tongan di kampungnyo ndak lo jauh dari rumah ndak lo jauh sekitar tapan tu kini co itu bananyo kini indah do jauh dari tampenyo di sini ninyo kabarado lanjut tujuh rumah kandung mande si Buyong Mansur naik mama karumah la Mansur sudah paretongan kadibuwe baso si Mansur kamanika josirina laputui kato sakutiko iyo wajadi sakutiko ndak dolamu antaronyo dela tuari pulo pado sudah nikah tujuh kanari nak ketigo baru meminta izin di ke Mansur ke jalan onde mama kandung joambo sarato mintu ambo kini dangakan ambo kabakato di kampung ambo nabi salamu kolamu ambo di kampung ko berserak-serak bakato orang cuy itu mana kejadian cuy itu mana antasu itu mana nanyo bilang jadi ko dape mama pinta jo ambo ko dape kandak diati barisu ambo kapai kami kapai ke Pulau Jawa kini baik itulah di mama izinkanlah ambo kape bajalan palape lama mak kami kapai dengan di mama sabananya biarlah ambo pai bau rina cuy tu bana kato inyo ko sibuk mama di kampung ko ndak usah menumpai jo kami picayo sajo lama amat pakai ambo sarato mintu ambo kini na mungkin ambo sio-siokan soal sirina kambo bau pertama inyo anak mama kandung ambo kedua jale di ambo tak mungkin ambo sio-sio pakai inyo itu bana kato si Mansur kato mama layo pulo sangat percaya mama kekamanakan saat soal dia anak kandung inyo dan inyo indak curiga lai itu de mama kandung inyo lapat itu mana kandung ko iyo kepai wang ke Jawa lapat pai bisku pagi itu kato mamanya ko di palape barang na orang kini maalun barang nan banyak beko bakato orang sajo na Barisuk pagi mama kami kapai izinkan kami kabayalan co itu kato dari la Mansur
kita wadu karang dilawi samo barana karang dilawi samo barana Khoi nam ko dape kala botua khoi nam ditanam di bawah dandang nam ko dape tatonan tua tonan diguang di bawah tabang Ona joiko
balai diri Eran lapadan onde jo bagian Asia onde urang balai diri Jika watau pario pai indah digulai dalam balangong. Jika watau bacinta sakit indah dimulai dari zamulun. Jika watau bacinta sakit indah wa mulai dari zamulun. Indah wa mulai dari zamulun. Nyampang lauda andeka berjalan barak kalitu mandi hati kini marasai nelana badan kulala seso hati hari ia marasai kini lah badan mata baseso sati hari oila nan seso sati hari nanti layola cuy manurla cuy aduh kata onde